Tagi d Tirirt Uḥerrac. Yefka-yi-tt-id Si Meqqran-agi, n Wasif Lḥemmam mazal-it. Nettqeṣṣir, nemyussan, yenna-k a Mexluf, nniɣ-as acu, yenna-k ččiɣ aẓugen, anda teṣbeḥ Tirirt Uḥerrac. Nniɣ-as a weddi, nekk beɛdeɣ aẓugen, aql-i Ayt Wagnun. La frontière gar-aneɣ d Ayt Wagnun. Yenna-k ihi, ad k-d-awiɣ taqsiṭ-nwen. Nniɣ-as oui. Yenna-k asmi i ttnuɣen warrac Iɛeẓẓugen, warrac n At Jennad d imeksawen. Wid-nni wwḍen-d ar imeqqranen, nnan-as nennuɣ d At Jennad, d Iɛeẓẓugen. Wwḍen-d At Jennad, nnan-as nennuɣ nekkni d Iɛeẓẓugen. Azekka-nni beggsen-d At Jennad, beggsen-d Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen dihin, At Jennad da. Yella yiwen qqaren-as Sɛid Awegnun. Nnan-ak d lɣul. Yenna-as ay Iɛeẓẓugen, ma ur yi-tessinem ara, nekk i d Sɛid Awegnun. Yenna-as nekk i d izem isetten lewḥac. Yenna-as ay Iɛeẓẓugen, ma ur yi-tessinem ara, nekk i d Sɛid Awegnun. D nekk i d llitɛa isetten lehwac. Aql-aɣ nusa-d ad nemxebbac, ad nemkerrac. Wa nemsefsad ixunfyac, u tameddit ad nerfed nnɛac. Yenṭeq-d Yusef Uqasi. Yenna-as: Allahumma salli ɛlik Rasulullah ala rac. Nusa-d ad nṛebbi arrac. Di lɛib ad nemseger ɣef Tiɣilt Uḥeṛṛac, lɛib ad aɣ-d-slen leɛrac. Yenna-as: Keččini a Sɛid Awegnun, tenniḍ-as nekk d izem isetten lewḥac. Yenna-as: Ur tewwiḍeḍ ara, d awtul isetten leḥcac. Yenna-as: A Sɛid Awegnun, tenniḍ-as nekkini d llifɛa isetten lehwac. Yenna-as: Ur tewwiḍeḍ ara, d tazermuyt-nni ileḥḥun ɣef ulabac. Yenna-as: Nusa-d ad nṛebbi arrac, di lɛib fell-aɣ ad nemsenger ɣef Tiɣilt Uḥeṛṛac. Tura, kunwi ṛebbit arraw-nwen kan, nṛebbi arraw-nneɣ, ad ksen lwaḥid, ad leɛben lwaḥid, ɣawet-as deg ṣṣḥab Iɛeẓẓugen, as barakallahu fik, xdem tilist. Yenna-as: Di ɣẓer bedden, akin win akken-nneɣ, ttixer igerdan ad leɛben lwaḥid. Awal-agi mazal yesɛa sens tura. Mazal yesɛa, Ah, voilà. Tagi n At Ɣebṛaya, ruḥen-d ad xedmen, xsara, wa yeqqar-ak d zzit, wa yeqqar-ak d irden, axaṭer nekk ur ttfhimeɣ ara meḥsub. Ruḥen-d ad zziǧun ayen, ɛerran-ten Ihendu. Asmi ten-ɛerran Ihendu, qqlen nnejmaɛen i taddart, nnan-as ma neṭṭef-d ajennad, ad s-igzem aqerruy-is. Ɛerran-aɣ, tura ma neṭṭef-d ajennad, ur yettɣul ara warraw-is. Yesla Yusef Uqasi, yenna-as: Ad d-rranjiɣ taluft. Iruḥ asmi yewweḍ ɣer dinna, yufa tlata tlawin ḥudden. Yenna-as: Ṣbaḥ lxir fell-akent. Yenna-as: Axir lɛafya, merḥba yes-k. Ma d ajennad keččini sellek-aɣ. Yenna-as: Awi-d ccaf taddart-agi. I sin-a. Nnan-as: Ma yella d ajennad kečč sellek-aɣ, qqar-ak ad nejmeɛ fell-ak, ad gezmen aqerruy-ik. Sellek iman-ik, nubber-ak aqerruy-ik. Yenna-as: Aha, yemmet-id kan wa d ccaf. Nnan-as: As leflani, Ɛmer Wali isem-is. Ikemmel armi yewweḍ, iqqim i lǧameɛ. Iqqim akkagi: Ssalamu ɛlikum a tajmaɛt n lxir. Aslama, dɣa yeqqar-as, kra yeqqar-as d ajennad, kra yeqqar-as awah, ajennad slan. Win ad s-igzem aqerruy-is. Netta yeqqim. Wid-nni, win i d-yewwḍen, saɛit ad Ɛmer Wali isun aqerruy-is, win i d ccaf-nsen. Armi yeḥṣa d win i d ccaf. Iruḥ-d ar ɣur-s. Iruḥ-d ar ɣur-s, yenna-as: Ṣbaḥ lxir a Ɛmer Wali. Yenna-as: Axir lɛafya, merḥba yes-k. Yenna-as: Nekkini ssefruɣ, ad wen-d-awiɣ asefru. Nnan-as: Wa nabiyya, ma tewwiḍ-d. Yenna-as: Ar tnayen n At Jennad, a tin i ɣ-d-yewwin leɛdu. Ussan n tǧar g At Ɣebṛaya, akka rran-ten Ihendu. Aḍleb Ṛebbi d lawliya. Ccedha-agi, ncallah, ad tt-id-nefru. Yenna-as: Ay ṭṭirar d akciya, ruḥ s lɛejlan, abrid-ik afadu. Ar Ɛmer Wali g At Ɣebṛaya. Dumandi-as d lqebṭan n Ṭṭerk, dumandi-as Berdu. Ayen i s-nekkes, ad sen-t-id-nerr, idammen n wid s usaku. Ifra-d, dɣa berzen-d fell-as, nnan-as d ajennad, berzen-d fell-as, dɣa kan s abernus-is d leɛnaya. Ifra ddeɛwa-nni, yewwi-d ɛinat. Iruḥ ɣer yiwet tmurt, yiwet taddart, yufa qqimen akkagi i lǧameɛ, yeqqim i lǧameɛ, ur t-ssinen ara. Yewwi-d yiwen taqrust n uɣrum ubelluḍ, ikmaṣi-as-d iferq-as-d d aɣrum, armi d-yewweḍ Yusef Uqasi. Yenna-as: Ax, isem-ik ad teččeḍ aɣrum. Iṭṭef-it-id, yenna-as: Bismillah, ay aɣrum n yeɣrumen. I k-isetten imeɛlalen d wid i k-innumen. Ma d Yusef Uqasi, jmaɛ liman ur tesɛiḍ ad d-uclaɣen. Ah, yenna-as, kečč i d Yusef Uqasi. Dɣa wwin-t imir ḍifen-t. Yeqqel iruḥ ar yiwet taddart nniḍen, ur t-ssinen ara, yewweḍ ɣer din, yufa nnejmaɛen i taddart-nni, yeǧǧa i lǧameɛ-nni. Yeqqim akkagi deg ubrid, iberdan n tmurt n Leqbayel ḍiqen, atan tlawin ijini. Asmi ijini, yenna-as: Ma kecmeɣ lǧameɛ. Asmi yekcem ar lǧameɛ, yerra fell-asen sslam, yenna-as: Ssalamu ɛlikum a tajmaɛt n lxir. Ad ken-iweffeq Rebbi ɣef lxir d win ay axir. Bɣiɣ ad teǧǧem tili. Yella ur yi-tessnem, yella ur d-yusa. Nnan-as ur t-nessin ara. Yenna-as aql-i usiɣ-d ar Leqbayel. Ad nemweṣṣi, u ad nemseqsi. Dagini ad yettfuqas. U d aṣli u d ajlal, u seqsit fell-i. Mi ḥadret nnif-nwen a Leqbayel, ama d awen-iɣli. Dɣa nnan-as wagi neḥwaǧ ad iqqim di lǧennet. Tanemmirt a Dda Mexluf, dɣa nkemmel kan dɣa deg wawal. Imi Yusef Uqasi, di lawan-nni diɣen, ayen i ɣ-d-iwwḍen nekkni fell-as, n wawal fell-as, Yusef Uqasi d yiwen umdan ileḥḥun aṭas. Ileḥḥu. Ur yeqqim ara dagi. Yusef Uqasi ad d-nesmekti belli uzekka-nni-ines akken yura neɣ akken i ɣ-t-id-yewwi Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut deg useggas 1776. Aywa. Lweqt-nni tallit taṭerkit, ulac kra, yeɛni, ttawil i wakken ad d-nejmeɛ tarix ussan-nni. D ayen kan i d-iwwḍen akkagi ar imɣaren. I d-iwwḍen ar imɣaren. Ttɛawanen, tura nnan-d yezga deg At Yanni, ula d tura yesɛa tizemrin. Yesɛa tizemrin, aywa, tura tinna. Yesɛa azemmur din, ttrusun-t aṭas, ḥemmlen-t aṭas, imi d yiwen diɣen isefran i iferrun timsal, nnan gar At Yanni d At Wasif, teẓriḍ, aywa, lweqt-nni irkelli. Acu ara s-nettnadi, ma yella imawlan-is, ma yella yemma-s n dihin, amek armi iruḥ ar din? Yettruḥu fi sabilillah. Rǧu tura ak-d-awiɣ tura tasalat. Idwa fell-ak ya yiwen. Nniɣ-as ad tireḍ miẓar i din awal. Ad tezgareḍ asif, qsed s At Yanni. Ẓur-it imi d akk axxam, axxam d irgazen lɛali. D nuhni i ɣ-ijemɛen tarix n Yamna Yubiẓar d Yusef Uqasi. Wa sen-ibarek Rebbi. Yusef Uqasi d argaz bu tissas. Iḥemmel abiẓar, icekkel-iten aṭas. Nuhni d irgazen ḥra ttḥuddun fell-as. Anda ara xedmen merra ad ttarran-d d alemmas. Ayetma-s ugin ad d-fken tarix-is. Nniɣ-as ayetma-s yerra-d ugin ad d-fken fell-as. Ugin ad d-fken tarix-is din. Nnan-iyi deg umasi d wala sxedmeɣ-is. Nniɣ-as Yusef Uqasi d argaz aḥerri. Yesɛa lɛalaqa netta d At Yanni. Mi ara yas ɣur-sen, iferru-yasen ddɛawi. Ḥesben-t d gma-tsen. Ttɛuzzun-t d tacacit ɣef iqerray-nsen. Mi ara gren tisɣa, ttarran-as amur gar-asen. Ccerk-iten lmeḥibba n Rebbi. Ttili-ten icerken. Inehher-it Rebbi, yemmut ar ɣur-sen. Ɣzan-as aẓekka, sersen-as lekfen. Ceyyɛen-t s At Jennad, yemmut yizem-nsen. At Jennad asmi s-ruḥen d tirni, steṛḥben yis-sen. Suffɣen-t-id, ad nẓallen fell-as lǧanaza, ass-n daɣen ǧǧan-t ad yekcem. Wwin-t ar tmeqbert, anda d iqfafen. Wwin-t-id deg yiḍ n ṭṭlam armi tt-ifuɣ, din i t-sersen. Ɣzan-as aẓekka zdaxel udarnu, rnan-as lɛessas. At Jennad bac n waygi yemmut yizem-nsen, nekren ṭṭariq-nsen. Axaṭer ma ttadren-t-id At Jennad, ma qelben-d ddus-ines. Ugin, win umi tenna kra deg umasat. Rnan-d wayeḍ, ɣef asmi llan At Jennad, nuhni deg uxudel n Ufernas-Yula. Nniɣ-as ṭṭariq ubiẓar, nḍegger-it s iɣẓer. Iḥmel-d wasif, yewwi-t, iɛelleq-it s nubar. Yufa-t uyirat, ifreḥ, yesɛa zzher. Yenna-as ad xedmeɣ ṭṭriq i jeddi, xas yemmut qilla ya d amɣar, bac ad tzuxxeɣ yes ara yeṭṭef ṭṭaher. Asmi llan At Jennad d irgazen n leḥrar, 7 snin d nuhni i yenǧren iɣuraf Ifernas-Yula, nuhni i d-iḥurben lkeffar. Wwḍen-d leɛwacer, izzenz-iten uɛeṭṭar. Yenna-as atan Fransa, yenna-as At Jennad i ken-yettḥaraben. Atan ad iruḥ, ad izlu ɛidi warraw-is, ad iɣafer. Ad d-teggim drapeau-nwen, terrakem ad ɛesker. Ad talim ar Fernas-Yula, ulac rṣaṣ, ulac aɛbar. At Jennad iruḥ, iɣuraf uddin, At Jennad iruḥ, ulac zzebqa. Mi summet drapeau-nwen, kumaṣi taẓemma. Ur yir awen-d-isliɣ ad irwel ad iferg aẓar. Acḥal n At Jennad immuten Ifernasen, immuten leḥrar. Ula d kumanda Qasi Ḥaddaden immuten deg Ferɛun, immut s leɣder. Ugin ad d-addren isem-is ara yeṭṭef ṭṭariq, ṭṭariq n Usabiẓer. Ugin ad d-addren isem, ṭṭariq-nneɣ, ugin ad t-id-ddren din.